Hello, ripengrang sakantikon angni gitalgipa video-ona rimchaksoa. Da·alde anga ia A·li suna a·palona ong·onbaha. Ia da·oching anga A·li suenga. Ia migina skang ia nike A·li samsi rikgipako sue galna gita nanga. Uni ja·mano aro ge·nasio iako repitena nanggen aro A·li katena nanggen. Iade rokom rokom dakna gita nanga. Ia migina gitade. Ka·ronggija dakronggijagiparangde uijawa. Jemangan songadamni mande a·pal game cha·giparangsa iarangkode uibatgen. Hai joljol da·o angni A·li suako niangna. Ia bewalde subajok. Ia, nike. Ai mangni a·pal ge·a. Ba patal ine agana. Ba nomrang jomin. Man·jaba dakerang dongchima. Area-tangni side-ni kri. Sal rakrakemingna chirang dongjaenga. Nemingna ge·na gita man·kujaenga. Ge·anide somai ong·engachim. Neng·take te·brong cha namenga. A·pal kam ka·ode te·brong cha·atosa, te·brong cha·e kam ka·osa su ong·a. Ia te·brong. Da·alni video-de iasan, nisoanina sakantikon mitela. Bye bye.